Then po, si ano, eto, ako de Emma, kasi Anta, kasi Mama, kasi Papa, kasi Opa, kasi Awen, kasi Kuya Yana, Ate Yana, saka Oma, kasi Agi, kasi Nina, kasi Tito Ram, kasi ano, Akay, kasi Tita Ana, kasi Mami, kasi Daddy, si Lola, kasi Mami Ta. Ano, eto, share ka na, share ka. Papaperit ka, ha, papaperit ka. Ay, hindi ka. Ano? Ato, medyo lalagay si ano, Perla, money. Bayan mo. Okay, ito. Si ano sabi mo ko na, pa! Ganito. Umiiyak ka. Ito. Si lalaba ka. Lalaba. Si ano, sa akin yung kuya.